8 सेप्टेम्बर 2021 ni salo Bulan sehero tongnai 8 jagao tongo khoroksa borokni paribar 8 सेप्टेम्बर ni salo Monica Yadav no boni family ni borok rok call khalayo Monica Yadav Mukherjee Nagar tongtwtwi UPSC ni preparation khlai tongo aboni bagwi bo nogo tongya Mukherjee Nagar no tongo nokni slai haksalo tongwi bini UPSC ni exam ni bagwi preparation rok khlai tongo Phiaba nokni buma bupha call khlaimani yagulo Monica ni aro Monica ajorao call rom yatwi bini ayingni faisingti bo kunu teisa call back response rokbo rwliya hingke no nokni borok rok warsuka Monica maybe bora roko busy wngwi tongkhana eba kheba thui roko phano tongkhana hinui wansuklaikha hingke no nokni borok rokbo call khlailiya srapsa ni yagulo teisa call khaifiyano hinui tonibui rwkha borokni mobile haike horni jorao call khlai manjikya wngwi thukuna hinui buma bupha khlailiya te ninphungo teisa haino hai try khlaika haipano aprubo bwsajakni mobile switch off mamang mankha tei switch off manui afru buma bupha belai kheno wanajakha aboni bagwi borok call man khlai tongkha lagatar phiaba bwsajakni phaisingtwi kuno phano response manjakliya haike call khlaimang try khlaimang 2 din jora lai thangkha haipano bwsajak bo bini phaisingtwi kuno response rwliya call back khlai ulta tei buma bupha bini aro call habriwi manjakliya aboni yagulo nokni borok rokbo jotono wanajaklaikha Monica Yadav ni background no twi sana thangka hinkhe Monica Yadav Bulan seher ni simi belong khlaio 2011 sono bini bupha o swngchar no yakarwi kwlang thangka bo UP police o constable ni job khlai tongo aboni swkang khe bupha thwimani yagulo bo struggle khlaika bini life o porikha kaham khe tei sak confidence tongwi bo jesakheba no job khlainai hinui porikha tei paithago 2022 sono kheno bo UP police ni constable job mankha tei join bo rwkha aboni logi Monica ni bibi bo UP o khoroksa phwrwngnai wngwi samung khlai tongo school o hingke kwnui bibi bahanok no nokni poriwi struggle khlaiwi khoroknwi no sarkari job bo mankha hingke Monica Yadav bono bui hamjagwi Mona Yadav hinui bo nungo bo to constable job o join khlai tongo aboni yagulo kheno bo sub inspector ni post o bo exam rok rwkha tei luckily bo arjagao bo clear khlai exam tikiwi thangkha phiaba ajorao bo hingkhe SI ni o police sub inspector ni post no join khlailiya tamni hingkhe bo ajorao sak no tei bo kotor khlai confidence khlai wansuka bo ajorao UPSC exam clear khlainai hinui hingke 2020 sono police constable ni job yakarwi bo Delhi o no UPSC exam ni bagwi preparation khlainani bagwi kaisa coaching center o admission naharka joto thikthak no choliwi tongmani jora sokpaika 8 September 2021 ni sal ajorao Monica Yadav ni parents buma bupha song Monica Yadav no call khlai horo khobor rok swngnani bagwi tei ajorao Monica Yadav ni mobile switch off mankha buma bupha tei sarik ni simi 10 din phungbo ai thangka haipano amsuk jorao phano mobile switch on wngliya Monica Yadav ni tei haike 2 din jora lai thangka amsuk jorao phano Monica Yadav ni mobile switch off mamang no mankha 3 simi 4 din jora lai thango amsuk jora po Monica Yadav ni ata pata khoj khobor manya wngwi arjagao Delhi o no tongnai khoroksa chwla Surendra Rana bini bumung mane Monica Yadav je constable job khlai tongo tei je unit o bini duty tongo o unit no o chwlani bo duty haike borok sinilai bo thanglaika hingke obontwi buma bupha bo siniwi thangka o Surendra Rana no
Umoro sanatangka hingga Surendra Rana Monika ni sai 14-15 boyas okra haipano Monika tei Surendra amsuk age different tongphano borokni relation belai kheno bonding kaham. Surendra Rana kuno furu Monika ni nogo family function furu rogo bo attend khlaio. Tei Delhi o bini Surendra Rana bini dol ni bade Monika ni kebo caretaker tei sininai borok bini bade kebo phano kwrwi buma bufabo bono simino sinio Delhi o. Aboni yagulo kheno Surendra Rana no joto kok khulugui saka buma bufa tei Surendra Rana bini duty ni job paibaikha hingke no bini PG o thangka Monika je jagao tongo. Bini PG o thangui naimani yagulo ar jagao bono nugui manliya ar jagao Monika Yadav kwrwi gana gini tongnai asporos ni borok rok no swngkha. Swngmani yagulo asporos ni borok rok bo saka Monika Yadav no 8 September ni sal ni hoite no bini kuno atapata manliya bono nubo nukliya hinui. Tabuk sukjora hingke ek sapta kawi thangka haipano Monika Yadav ni kuno atapata phano manyakho. 15 September 2021 ni salo Monika Yadav ni bini buma tei bini bibi Bulandshahr ar jaga ni simi Monika Yadav tongmani jaga Delhi o phai sakphaio. Tei ar jaga o phai kebo phano kwrwi kebo phano siniya Surendra Rana bai borok malai phaio tei borok joto miliui Monika Yadav ni bumungui missing phai report suiyo police station o. Police bo bisileria karwi borokni investigation shuru khlai rwo tamni hingkhe Monika Yadav Delhi constable o job khlaijak agio abagui police rok bo abo kahai situation o bisi lerui tongliya dakti no investigation o ongkhor laika.